Jumping off the porch like mom's not home. Tell me why the best things feel so wrong. Summer nights, love them how they take so long. Run with the feeling of being alive while we're still jumping young. Off the porch like mom's not home. Just a couple kids living on our own. Summer nights, love them how they take so long. Run with the feeling of being alive while we're still young. Televidente, un feliz anoche y bon venido en programa de Spotlight, Caminda, Turja Vierna Noche, aquí en CBN, nos una información de teatro, entretenimiento, escándalo de Hollywood, película, música, aquí en el programa, aquí su versión deluxe, un tiki más largo que vos no acostumbrás de je. Shonan, vos sos Tursa, Turja Vierna, ora te baila gami, pues láganos comisa mesora. Mesora nos comisa también con apertura de carnaval, con tu lugar de fin de semana último. Atrás de Lomba, ela começa já viernes noite com Jump Up para nos muchanan, nos grande nem grande nan também. Antes de finalizar, aí na Sambil, passou já sabra também. Tava a apertura de Carnival Village, aí na Klein Werf, para Jay nossa tumba para Banda Bau, para apertura oficial de Banda Bau. Me tem que bisa com tour, tava a bom bichita, pero lá nos começa com ela nos vai para já sabra, aí na Klein Werf. Un tremendo presentación para el joven de Orquesta Vega. En la zona Strack, buen presentación, buen preparar, en warm-up público, buen salida para la apertura de Carnival Village, en la Kleine Werf. Y también con el guest star Paul Welvaart. ¡Qué nostalgia! Vamos a tener una dry, tener una bula, está la wash machine. Estaba de masha, great. Gents, sigue para Gents, ella sabe la noche, hay una kleine werf, la gami bisabu, fantastic, nan a preparar para esa aquí y turcos con a preparar pe, a sali manera nan tabata aquí, paso yo nan otra turbia, que bota preparar bon, e cosa nan sali manera nan mesteta o bota desea. Gents ha dado un bon show, bon ambiente, y manera en nombre mesta bisa, très chic. Na prueba, na mes, sigur, nan tapata bon di gel. Un parte de presentación so porta un poco más rafina, pero all by all, un bon totalidad. Icons by Gio. Maya non tiki nervioso, comprendibile shonan. Non tinku quetera ainda, gel ku otro, hopi pression e expectativa, especialmente ku enorme Gio pegana nang icons, no? Ita icons by Gio, no? Kosku nang mes lo bisabu, e nang ayega na mes ayega de bisa tambe. Un salido poco insegur, quizás isu nang tecnico, na mi parecer, e Mike nan no tabata bon balanzata, ting algun di nang tabata un tiki mas duro ku otro, un tiki mas harmonizasyon, quizás. E corona, pero na momento que nan ayega, nan parte nan fuerte, e road fire nan di e ritmo combinanan, kung mayoría di e fronta kono si pe, ya kosna akana sublime. Atrobe, mitingu kwarta boso, ku timbia, ku ya bo poting e mio preparasyon, to kosnan porbay, no manera abo a ferwak, anto, ya, palo kita trata, kasav, kiko nos pobisa, kasav, ta queda kasav. Nang tambe tabata sublime pa lo que te trata nang preparasyon din pleno celebrasyon din nang di 40 aniversario tresendo e musica di Zouk pa tour Caminda rond mundo. E anoche tambe tabata ting diferente persona nang ko a recibi un premio di merito seka Fundación Jack e se nang tabata Moki Yop, Percy Pinedo e tambe Sigmund Janssen ko aduna nang aporte pa Fundación Jack por a realiza kasav na Corsau pe apertura de pleno celebração de 40 anos, maneira uma bisa e bando Zouk rond mundo. Aqui também nós estamos mirando o momento em que nós estamos recebendo um prêmio de mérito. Masha bonita mesmo, masha great. Então, um pa bem também na Fundação Jack, com tremendo apertura.
E mesmo à noite, aí na Fake Valley, estava tendo tabula rasa. Me tenho que dizer que esse também estava super bom visitar. Quizás acostumar com sua alegria, mas agora aqui está tabula rasa, um festival de música, de dance, DJ show, tanto local como na Grenoble, no mundo. Nosso amigo Martin Skakel estava tendo o honor de ser à noite e também uma boa acolhida também no evento aqui. DJ Hartwell também estava tendo a não apresentar. Pero ela celebrar su año aquí en el show, un bonito setup también que nos transforma en el área de Santa Bárbara de manera y el terreno por mí que pide beach de fake by beach chiquito que nos guarda esa aquí está en mes un work group la que nos visa que así Flying Dutch Sluipa Ashrik, Gino Manchin aqui de Heineken, pois nos não aferwacht outro. Então, nos me sebisa também que já é fecha para outro ano está confirmar, pois marca para o calendar Tabula Rasa 2, tá dia 3 de januari 2020. E também nos alegava com um pida de single novo de DJ Hardwell, quizás para 2020, Tabula Rasa, outro ano que eu esqueci, 3 de januari e lotado. Ela celebração de 31 aniversário do mundo aqui aqui no Corsol. Antônio se ligava com essa aqui de Hardwell e chama Being Alive. Então agora nós regressar, nós temos mais papo para o que se trata Carnaval 2019. These are the days we'll remember all of our lives. Moments of magic under the cinema in the sky. And the reflections in your eyes are painted like the sunrise. These are the days we'll remember all of our lives. Moments of magic.